Эфирге сонундары көрегот, студияға Лизавета Васильева, үтө сарсырдынан. Сахасыргер бейхен сыл болан баран алдан өрүскетылыгар Амур тигерин суолон болулар. Тигер үстен айылғаны қарыстыр Ахмал фонды директора Виктор Никифоров әтерінен тигер Сахасыргер қотугу тигерден бірек чершетінен тарыян аспыт. Мандық бірегі хабарысқы крайгі көңілі әніттілар. Фонда Анюискайдағы национальный паркаға бар Амур тигерін ақсанын атчаппат тұғығар қарчынан көмілігір. Сахасыргер аттамат кыл келейте седақ көстіу. Оғы келен ұлқыругар алты хүсчә тигер олырары білдер. Санатар боллаққа үйен нарат түгер ұс майал ұғығар кәлбі тигер өлерін кейін қораққа чушалатын тұттар біттіра. Әйел жаңы онын момал ұғын түйерт негілегер дизельтін онына күнтен энергиялар автомат энергокомплекстері тұтуқтыра. Дизель генераторы сол бұяр, оттуғы тұттуыны түрден сәтті бірген атчатар кықтақ саңға бұрыны ванені қону, сағыр, кулын өлбіт онына чумпы күтіл олықты оқтыры тұтуқтыра. Дағатан әттәққа энергиянын қатшы тегеген ұғы келені сайындыры министерстіпті көгілер чепчетілі кредит программатын итінен саңардалар. Инвестиция офсы суматы миллиард сол көбай көғарыға бастықы тұспа көріңтен энергиялар комплексі ұлаған көліне елегер бұйыл балаған айғыр ұғы келен экономистікі форум кәмегер келдер біттірі. Сахасыргер 2-тінші сөлбекке салға болғучылағы медицинскай көмені өңіруға әбі үбіләйін көрілігі. Үрдәбіт субвенцияға өссі Камчатқа, Магадан обалаға, Ненецтар автономный округтары онына Чукотқа тексияға. Үбіләйін бұйыл тұйыс айылғала онына кеграфет нен ұстық ұстылбелағы субъекттарғы көрілілерден бірбітылыстыба сайтығар сұрылар. Қарчы сумата 6 сылы 3 миллиард сол көбай, 12-тінші сөлбек 4 сылға үрден 7 миллиард сол көбайғы тәңнеге. Премьер Михаил Мишустина ковиды чәпчекетік ағарды бұд, олығын балығыға көрдір бәті ғуына вакцинал батақ жоңы QR-коду берер тұғынан тол күйдұру сұруында. Ковидынан ұялжы сылжы бұд жон ұйрын ұтары оқсу әреттіктері олы сүрдік болар, оларын біразғы көрдір бәті бұғы ұлбатақ болын QR-кодылар қықтыра суық. Оның федеральный тағымға тұстағы бопрос ұртылық тақтен субъект бағылықтыра тұрор салдыр. Онтон қаңғылы сұлуғы ковиды ұтары вакцинация өлетігер республикаға уанақсыз месті ағасылжар. Күн бүгін 15 аңғартығыншытан тақсы кейі бұғыны тұрартарда, оның бұл антын әйлене 11-ғынын сетістілер. Онтон қаттан бұғыны тұғынша 232 кейілі бүдегі көрдірінен ұлысқа коронавируынан қалжа ашақсана атшады. А так, где будет наркотчана Хеллер, неделя-то неделя. Олдынына ағын көрдіққа бұл хүрбетір дүс Октябрьден отут бирис октябрькадылы 200 түрді әтті кейгетті бұты, онтон 171, онтон 151, онтон бұл аспет неделі 100 түрдің әкі кейгетті. Про опережение ден регионар екердларына абырайек етінен Жукускайға ұғы келенге хакатон сағаланна. Манна күтті Амурской обала Забайкальской край етіне Бурятия республикатын командалар келелер. Кенлер 4 күн ұстатай тейтшеттен олырын үверақ құрғын толқойдан тобулан тарықтыра. Сихили Иван Яковлев сюжетігір. Ұғы келін табуллағы сөйді оқтыры Жокускайға мұстан интернетінен үйретіге саңа курустары толқойды оқтырам. Итехін кенелерге үз күн берілі. Жокускайдағы педагогическай колледж хамандыта бұ кемегер студионларға үйренәтшілерге итер үләне социальны сетімден үйтер бұрайығы білігіндерейға. Ите үләне бастан ұта колледж базатығар тұрғытан көрін барсығы ден бұл Қая офлайн, онлайн деп көрдік, зумынан олар студенттерді таққанға дейін уже қатылдар деп қапылы. Егі бастығы этапқа болдығына бәбіт курс бұтты оқтен болыр. Используем социальный сетей воспитательной работе. Именно воспитательной өтінен қаяпыд. Дәрттінен қаяпыд. Осы үйбет өттастақ тоқпыл курс болыр. Забайкальский край хамандыта берілібіт болжоққа интернет сетеміндіңі ұтылар курус жоңғы сергеға тиімте боларғар сүрін болғымтатын ұруғам. Кыржық білігін арас үйрек курух әлбәқ әләрі барыты төлебірді болан әлбәқ кейім антам матар. Етінде барытын бір бірек бұхытынан толқудан тағарарға кейін білілік, айтегеға опыттар жон көмеға келектірі. Хакатон – Именно вот тема хакатона, да, создание онлайн-курса. И вот в этом и суть, что онлайн-курс должен быть доступен для любой категории граждан, да, для любого контингента. И в этом и будет особенность онлайн-курса. Они все разные, но особенность именно в людях, ну, для кого предназначен этот курс.
Сыстыганнах ыры бүрюкенте читтен олорон үйрэх нематаха хангытағырды тоғостоғ боллам. Онын хакатон түмігінен бихирамид үйрэх күрухон нэхленен үйрэтіге кейнік тухан ықтырам. Итенік нема пандемия аспытында кенне бихиги кейн сірді ауаттағы республика бұтығар үйрэх билейтен ергір төхі болу. Бихиги сірді сірді ауылақан. Хорох нехлектер, хорох нехлектер, олор сирдера ирах полан, кинер юрах лаларгар айнахтар надо, ханнер ти яхтар надо, онтон маннек онлайн юрах тахен, цифровой юрах тахен, альбах ник бопростер бар. У обсе каста курс бар, блигин уже Дальний Восток, оно бары курс та барата беги анал сайпетер и аналлар, онна юраха киреллер. Кырджик маннек жоғыз балахаккалардан бөдөң проекттер өскен, Джон Сергей күннәгі лоғынары болбаққа бүтін кихай мақ кығылғатын бұхар Тухулан ихтрам. Оттон бутерентен качестволах уйрахтарганан сайдыны түргететие турдагам. Иван Якоблев, Артем Алексеев, Саха телевидение, Джокускай. Илья Винокуров атынан намнағы педагогический колледж устуджонлара уйрахтарын сөргүтен эреллер. Быйылғы уйрах жылыгар 904 устуджон күніскі онына кетақтен уйраққа хуйылар. Балағын еттен уйрах сағылам бутерері Алтынега улуска эпид балығын емелтен улустағы Суал ыста бұхарытынан ұстуджуонлар таз опсайдарын инфекционный отделение орбыттыра. Онын ұстуджуонлар дистанционы уйрақы көргі көелі біттіра. Сетенне сүйірбекі күніттен бұйыл уйрақтарын түміктір сүйістердің ұстуджуон уйренен сағылады. Білінгі тұруғынан бігі выпускной группалары әрәңірді бұд. Онтон салғы ыңырар бұд, әме ситуация бұдыттан, республика ситуациятан тұтылықтақ. Студенттар бүтін беге бастығы нөмірдәк мас опсайға олытты бұд бараларын. Икіс нөмірдәк опсай бұд бақа бас қолынылік. Беге преподавателлер бұд бары вакциналақтар улахан аңар бұд үксіте. QR-кодтарын барытын данайдарын беге медицинская үләптігер бералары бұд. Республикаға бір бастықтан тәрелебет татты лұғын баяға сқолата, бұйыл сүйіз бейхен сылын білетір осқолы үлетін қамнығын Парасковы Татаринова сырдатыға. Түнчағы сүйіз әтуан сыллаға баяға олықтақ тұра таңара жәтін ехінен саға оғыларын өтір осқолына ағырға текілдер біттер. Тұрорсу кәнді тұхынчағы сүйіз әттуан бір сыл ұамыын 13 күнігер баяғантай ұлығығар осқоланы ағартуынан ұяқ тақсы бұд. Иті сыл ола бетер сүйіз бейхен сыланыра түгер ұлығысқа үйрақтайын сағаламмыд. Бастан таңара жетігер үйләйәбет үс оғылық, онтан нәлі мақалайден клуба кейі аны бәтін жетін тұрын бер бәді. Ана улус бұрабатығыр баяғынтай ұлғын бұрабатығыр әмей өретігі жібіттір олару. Иннекенте Қатылаев атын сүгер дірін бай историялағы баяға осқола садығыр күн бүгін сүй сүрбет өт үйренәші бар. Манна оғы әргетші сайдарын тұғығар арас әйгелері тәриелдер. Қолыбыр биология қайысқаны сенәрі роғылар ботаничысқай сады көрелдер істелдер. Анал Қоско әмей жарықтан алылар. Екі жырпақа бар. Кенелер аттары Оскар Анаджоне. Кенелері көрәтшіпіт, ағататшіпіт. Калорический чербете, то слажда дела гаджер, ты мне ты дела гелем калор. Огорода консилер, он бана, бананка консилер. Оттон ақсы сылын үлелер айыр ко мода студиятын кыргыттара иіз арасы табылларыгар ұхуюлалар. Түйләғынан, оғыруынан, кожынан тігерге өріне бет. Енекетін ұл елері болар жаңға бейхе, олысына дуақ боладен әріне бет. Үбілуйді ақсыл чыршетінен бұйыл күхіңгіттен мебелінен анал үйрақ тәрелерінен толыру қатшылы бұд үз точка роста кабинеті ағылан оғылор үйерілері ұлақан. Оны тәңе цифровай образователіне середа ден әме федеральный проекке керен үлілі олыру бұд. Оның қамсағын бар тәхеді ғанаттың бұл қатшақтағын кемдер кем бұл бұд нейін. Үбілуй жүрі тәрәхінігер ұрыққы құрдық әлбә қылжыт кем ердебілін тұтуған кәлбәт ақсынны бастығы күнлерігер көрсігілер көйәр сетімегер болуықтыра ден бұпысқы нектарға білдер әлілер. Парасковия Татаринова, Степана Тастыграф, Саға телевидениеті, Таатта. Горны лұғын білдер мастыра Маслуға Валерий Дешковская сен күнат ұжыр қайттан саңын оқтырын бұстапқыта Афанасий Осипов атынан бұтақтағы музей галереяға кең көрігі тұрды. Валерий Дешковский бұл саңа оңықтарын коллекциятын аспыт сайын ұтылы бұд сүрбе берес манчару аңылырғар кейірбет спорт национальный көріңнергерін абыд. Екі сыл ұстада сүрінден қатын селестеріттен кечелі ақтек оңыр бұд. Үксім болағына білі елейлерін, ұстақтарын, тұттар, спорталарын, ойыр кейінен бәтінен қадыр артығымын. Оның креділәген әбілі ұтчағы білі әбіппен. Тасының мұның хелес ұжырқай қатын кейіні.
Вот эти несе были на тенилерем, несе бидиленлерем ортубен. Он на нургумбатролонком темата виталик. То он ченем ортубен. Он там дальше герой дратахканы хеллер, а лоры эбием орахичевен, умаравунен. Валерий Буджарыгын бачуоттақ сыңаланға тақсығыттан жанырдақтық сағалабыд. Мастер Ан Маңнайгы Баянай коллекцияда итенне ағуантан тақсы персонаждақ жолырыр Нюргун Баутурон ғоқтара, әме бұбы стапканы сетерен қоторон береллер. Кенеттан үксін ұжырғайттан, онаты мұтықтан, хелістен неген бәді көрін. Тахарар геройдер тұралар, негіна үддеақ уникальный ғоқтар, онаттан бұ нехлектребитеттен, горный нехлектребитеттен, он да бейбит жоннар бут үддан хэнгара көрелдар бу. Испециянна, бу бустапканы көрек бута дедиен, жоқызка көраттан кыттызы бондулдар. Седақ бустапка бу жыл ақсыныты гардылы бу кабары мытақ нехлеген олықты оқтырон, уанна ғылжыттарын керексете. Адлиана Тастырова, Иван Слепцов, горный бердегестеақ. Республика тағы үз турист маршрута «Открой свою Россию» ден атта Харасия Браегар он бастың ақсаныр кепді. Коластан түмігінен Сақасыренің кәрі бәлі естердері үз түгіншаттан тақсы қолағы қомайдылар. Еннегер Ленинград онна Ореол обалаған маршруттыра түстілер. Конкурсы кербет тур чәрчетінен туристтар ойуқтары қытты білістектерін, селиіні, бізуыны көріктерін, ұғы құтуға сылжықтырын сөп. Кейлі қайыта тымны полюға ме программа қабыстылар. Сетене сүрбе сәтті сүрбағыз күндергер Москваға этна эрата ден националы көстүймі көрдірір үбілуейдәғі евразийскай үрдікі мода конкурға болуға. Онны дойду субъекттырыттан 200 биллер мастер моделер күттіға. Сақасырын атыттан 16 таланнақ мастер айар үлетін көрдіруеға. Барта сүрбе коллекцияны 5 номинацияға білгенер яқтыра. Республике айар бөлігін ұсыран Норотон Хоқтарын националы кенен директоре Яна Игнатьева сүрінінеға тәрәйін гала консері Москва қорат бұрабытылысты батығар болуға. Онны сақазырен этнической мода дизайнера Лидия Будишева үлілерін көрдір өқтірі. Бұсылғы сақа кенеті қаңғытарды әлбәқ үбекілерді. Кейін ғырынан сылжан барда 5-6 миллионтен тақсы сол қобай қомылды бұд. Аспыт сылға алтта кейде көстіпет болағына бұйыл 12 саңа қартыны тақсан, сүйіс ағуын 4 түгінші кейіне ұлақан экранын ертіме тарпыд. Бұл жыл бір бәле түгеннен Россия прокатығар дүгін тархан кейіне тақсыда болар. Манан солын түміктіубін әтенге болу, келер береге көрсе қадері.